ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. ثم نصلي ونسلم على أشرف الدعاة نبينا ورسولنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على البيضاء لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاهم بإحسان واتبعهم إلى يوم لا ينفع ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، أحييكم أيها الحضور الكرام بتحية الإسلام، تحية المحبة والأخوة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإننا في هذه الدورة المباركة، دورة نتدارس فيها علم الشرع، نتدارس فيها كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. فنسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا من المقبولين والمخلصين لوجهه سبحانه وتعالى. Amra Ala tanu, ka Ala koɲumano, ka Ala barika bo. Masaba men ni tanuli kama. Masaba men ka dawa lafisaya, ka ba ka dawa kɛla lafisaya, ka timi jɔn bɛɛ kɔ kan. Ka masɔrɔ k'a fɔ ko ne bɛ suwani ka kɛ dawa kɛla de, o le ye Ala nabi ɲuman ni Ala kira bɛɛ de. Alu alimaminu, a ye wolu nɔ le rɔ. A ye wolu place le la. Donc, a ye la baara, métier bɛɛ rɔ ɲuman le. Métier bɛɛ rɔ kɔrɔtani le. Alimami ka ka waso, ni ɲininkara ko baara ɲuman ye, a y'a fɔ i yɛrɛ ma ko imam le di. I kana maloya o la. I kana o ye k'a fɔ yɛrɛma diinɛ o ye. Kamasɔrɔ i le baara bɛɛ ɲɛ t'a la. An b'a fɔ saba taara kala diɲɛ an sigi ni sigi nana ten. Kamina an bɛɛ la Ala k'o kɛra. Komi a fana bɛ ɲɛna ɲɛ bɛ kan. Mudarasa le. Ne tɛna foyi fɔ yan ten, n'a ma mɛn lɔn, a ye k'a bɛɛ lɔn. من باب التذكير والمدارسة. Ki ɲɔgɔn hakili lajigin, ka lɔnni dɔ kalan ɲɔgɔn fɛ. O le ye موضوع دور الإمام في المجتمع. Alimami ni mun kama société cɛma. I ye quartier min kɔnɔ, i ye so min kɔnɔ, i ye jamana min kɔnɔ, i ye jɛkulu min cɛma, i ni mun kama ye, i le ka ka wari jumɛn suye wolu cɛma. Insha Allahu ta'ala, an bɛna bɛn fila fɔ o le kɔ kan, k'an bɛn saba ma, Ala m'o kɛra. Haray ɓaawo ɓe yettude Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haray ɓe weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe weltanike jamaa on fii ngal tummbondiral men ɗoo. Nde wonnoo ko tummbondiral lontagol annabaaɓe ɓen, fii noddaandu maɓɓe ndun, nde Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri mantude, ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof ko noddanooɓe diina kan. Ko ɗen ɗon mecce ɓuri mawnude, ɗen ɗon woni mecce ɓuri moƴƴude. Haray non ko hombo non o addi nulude ɗum ɗon, o addi nomude oo ɗoo place, ko annabaaɓe e nulaaɓe. Haray imaamuuɓe ɓen e kala noddanoowo diina ko ɓen ɗon woni ko lonti. Haray ko mecce ɓurɗe hittude. Ko ɗum waɗi ɓe maaki, si tawii goɗɗo lanndaama ko honɗum o gollata, si ko o imaamuujo, naa yo hersu wi'ugol ko mi imaamu. Yo ɓanndu maa o sikka so wowlii ɗum no haray o fanɗini hoore makko. Haray mecce ɗen fof ko ɗon ɓuri moƴƴude. Haray ɓe maaki, ɓe maakataa ɗoo hay fus ko jamaa on anndaa. Kono ko anndintingol e jannindirgol. Ɓe anndintina en ko anndunoɗen, maa ɓe anndina en ko en anndaano, ɓurten faamude, maa haray en anndii ɗen welsindii. Awa haray noddangol diina kan, haray almaamiiɓe ɓen on place woni. Ko honɗun woni rôle almaamiijo e jamaa mo o woni e ɗun on, e leydi ka o woni ɗon, e hoɗo ka o woni ɗon, e quartier ka o woni ɗon, e secteur ka o woni ɗon, e ɓe o wondi ɓen, ko honɗun woni rôle makko on? Ayi, so a innama imaamu, haray ka mari rôle, ka mari ko suwata, ka mari ko gollata, gollana jamaa on, fii ko ardinaɗaa fii mun kon. Hara naa innde nden tun, ɗen golle maa, e no wondirtee non, haray mi sifan ɗo, inchallah, yo Allah faamin en. أيها الإخوة الكرام، إن المؤسسة الدينية في دولتنا الحبيبة تمثل أهم الركائز في حفظ الأمن والاستقرار الاجتماعي. Badenw, n'an k'a mafɛnɛ, ka Lajinɛ mafɛnɛ, ka Lajinɛ histoire mafɛnɛ depuis kunu. Kabi colonisation yɛrɛ ka ɲɛ, n'i ka Lajinɛ siɲa mafɛnɛ, i d'a ye jɛkuru susu ye ni diina jɛkuru le. I d'a ye a bɛɛ rôle le jouer la, rôle min ka bon kosɛbɛ, kosɛbɛ. Pour que an mako ye dususuma min na jamana kɔnɔ, an mako ye sabati min na jamana kɔnɔ, an mako ye bɛn min na jamana kɔnɔ, Ala ko o ye sabati ɲa mɛn kan, association islamique lu, ani diina jɛkulu jɛkulu minnu ye, o bɛɛ ye a ye taa rôle ba le jouer la o rɔ. O le kosɔn ka damina kabi kunu, an ye bi mɛn nɔ ten, an na gouvernement lu kɔnɔ, gouvernement susu bara tigi Lajinɛ kɔnɔ, a fosi ma silamɛya jɛkulu minimiser. Hali n'alu k'a minimiser alu da rɔ, mais en réalité, a y'alu bolo wa ba le la. Silamɛya jɛkulu bɛɛ daminɛna min? A bɛɛ lasigi yɔrɔ premier jumɛn nɔ? O le ye misiri ye. Misiri o, o direction ye jɔn bolo? O le ye imam di, min ye alimami di misiri kɔnɔ. Donc, o le kosɔn, alimami ani misiri, a ye rôle le la silamɛya kɔnɔ, rôle min ka bon. Rôle min man kan ka minimiser. Silamɛ bɛɛ kan ka rôle min lɔn, surtout, surtout alimami. Ɓe maaki, leydi men Lagine ndin, ko leydi ɓuttu, ko leydi teddungal, ko leydi diina. Gila non ka ɓooyi, haray mooɓondire diina kan hino tabiti. Ado indépendance, Lagine ko ɓuttu e portal anndi. E nder ɗun, laamiiɓe Lagine ɓen fow hino anndi julɓe ɓen no wondi e nafa. Ɗee mooɓondire diina fow, ko hen ɓe woni président on, ko hen ɓe woni hooreeɓe ɓen, ko imaamuuɓe ɓen. Ko imaamuuɓe ɓen woni hoore diina kan. Imaamuuɓe no mari rôle moolanaaɗo mo ɓe suwanta jamaa on, fii no diina kan marsira, fii no pottal ngal tabitira. Juulirɗe ɗen no mari rôle moolanaaɗo, nde wonnoo julɓe ɓen ko ka juulirɗe kadi woni ko mooɓotoo. Ɗun ɗon, lanɗo hay gooto araali ɗoo Lagine ko minimisi julɓe ɓen. Hay si tawii woɓɓe wowlii ka hunduko, kono ka haqqille maɓɓe e ka kuuɗe ɓe anndi julɓe ɓen no mari poids moolanaaɗo Lagine ɗoo. Haray non ɓen julɓe no haani faamude diina mun kan, Surtout non président ɓe julɓe ɓen, ɗum woni imaamuɓe ɓen. Ko ɓen woni ko ardii ɗee mojobe julɓe fof. Ko ɓen woni ko ardii ɗee juulirɗe meɗen fof. Haray nden toɓɓere ko himmunde fota fota. Faamugol diina kan, ardiiɓe ɓen faama diina kan, ardaaɓe ɓen faama diina kan, haray ɗum no himmi fota. Haray ko nden toɓɓe ɗon ɓe woni e yewtude, ɓen won ko Alla newnani ɓe, inchallah. لذلك تعمل الأمانة العامة للشؤون الدينية من خلال الإدارة الوطنية للشؤون الإسلامية على تأهيل الأئمة والخطباء وجميع العاملين في الحقل الديني والدعوي، بما يعزز رسالة المسجد في نشر السلام والوسطية بين المجتمع. Almamin na rôle koson, a ye place men jouer la société tema. A ye place men jouer la quartier kono, so kono, jamana kono, na le lofero a ye place men kela ye. Na ye service bonda la a ye place men kela ye. A ye ba kɛ si almami, ale ni mɔgɔ si tɛ kelen ye ka bɛn a ye baara min kɛra, a ye jɛkulu min tema. O de kosɔn, an na secrétariat général des affaires religieuses, a bonda min ye affaire islamique de ye. O de kosɔn, a ye bara ta a ye kɔnkɔn nɔ bi k'a fɔ ko fo ka alimami nin former. Ka séminaire ladan, ka alimami nin former. Ka dawakɛla nin former. Ka kabalilikɛla nin former. Mɔgɔ si ni kuma silamɛya ko rɔ, fo a kɛ formation de ko kan. Kamasɔrɔ alimami jahili fitina le. Adda'i jahil fitina. Ni dawakɛla kɛra, a ye min fɔla, ale yɛrɛ m'a lɔn a ye min fɔla. O ye fitina le, o ye balawu le. Kabalilikɛla b'a kɛ karanbali de, o ye balawu le di. O de kosɔn, an na direction nationale affaires islamiques, séminaire minnu, ani ligue communale ninnu, a ye bolo di ɲɔgɔn ma ka séminaire minnu créer, ala ko alimami bɛ formation bɛrɛ sɔrɔ. Ka bɛn lɔyɔrɔ min a la jamana kɔnɔ, a ye se o la diya, a la diinɛ yɛrɛ yɛrɛ ma, a kana kɛ fotili, a kana kɛ balawuli, alimami yɛrɛ kan kɔ kan, jamanaden kɔ kan, jamana kɔ kan. Ɓe maaki rôle imaamu ɓen ka quartierji, ka communeji, ka marchéji, ka bureauji, hino anndaa, hino mawni kadi fota fota ko imaamu ɓen. Imaamu ɓen yimɓe hedditi ɓen naa gootum. Fii honɗun hiɓe halfinaa lowre moolanaande nde ɓe suwata fii jamaa on, fii no diina kan kadi marsira. Ko ɗun waɗi e secrétariat général des affaires religieuses on, ɓe semmbini ɓe fota, ɓe semmbini imaamu ɓen, ɓe yamiri kadi yo ɗii organisationji waɗe e communeji ɗin fow. Ɓe semmbini kadi, ɓe anndi fii mun, hiɓe tammbiti. Fii honɗun? Fii yo diina kan faame, imaamu ɓen wona heɓa formationji. Noddanooɓe diina kan, waɗooɓe da'awa ɓen, kala no on tigi waajotoo, kala yewtoowo e innde diina, hara himo anndi ko o yewtata kon. Hara naa hokkitagol ɗun yewta, naa abbagol yewta. Hara ko ko hawrondiri e sawaaba, hawrondiri e binndi. Fii honɗun ɓe maaki, si tawii imaamuujo woni o anndaa, ko fitina, ko masiibo. Si waajotooɗo waajike o anndaa, ko masiibo. Si noddanoowo diina noddi o anndaa, ko masiibo. Fii honɗun o julde tawi woni binndi. So a yewtii e ko waaji waɗete tun fitina immo, ko sabu anngal wowlugol ko anndaa. Goɗɗo kala ko o wowlata, maa kala ko o gollata, o duwa anndude ɓen ko o golli kon, gollata kon, maa ɓen ko o wowlata. Haray non, ɗi séminaireji ko ɗun formata. Anndintina imaamuuɓe ɓen, anndunooɓe ɓen, e ɓe anndaa ɓen kadi anndina ɓe, e waajotooɓe ɓen, e waɗooɓe daawa ɓen fow. e taalibaaɓe fow annda ko honɗum woni honɗum, faama diina mun kan, ɗum ɗon hino mari nafoore moolanaande. Haray affaire religieux ɓe on, hiɓe semmbini ɗum ɗon, hiɓe anndi, hiɓe yamiri. Komin ɗiɗi kadi fow, si tawii ɗum ɗon organisaama ɗoo, fii en waɗu ɗum ɗoo, enen kadi ɓeydoɗen, haray ko en wakkilo sifa ɗii ɗoo piiji, surtout no almaamiiɓe ɓen, surtout no almaamiiɓe ɓen, ardiiɓe mojobe, ardiiɓe quartierji, ardiiɓe ima e juulirɗe, tawata ɓe yewtay bimbi e kiikiiɗe, hara naa yo ɓe yewtu ko ɓe anndaa fii diina kan, so wonaa ɗum ko lambara kurte woni majjinde yimɓe ɓen. Yo Allah faamin en diina men kan. O wi'i ko so an e Imam ɗum Fula, kay ben ka bo, alu ke ka la occupation bila, ka la julaya bila, ka la unité bila, ala baara bɛɛ bila, ka waati min di formation min ma. هذا إن دل على شيء فإنه يدل على اهتمام الإمام وعلى إشعار الإمام بالمسؤولية الملقاة على عاتقه. Imaamu ke, ay ke ka la ko bɛɛ bila ka na formation min suivi, o tɛ dɔ wɛrɛ yira la, o ye min yira la, o ye k'a fɔ doni bɛ sinna alu kun, a yɛrɛ ka kan k'a giriya jate lɔn. I ka la responsabilité jate minɛ a rɔ. O le kosɔn i b'a ko bɛɛ bila k'a fɔ n ɲɛna sigi ka dɔrɔma lɔ, hali ni n bɔra kelima kelen de bɛ yen. Hali ni n bɔra nafa kelen de bɛ yen. O ye ziyada de ye ala mawjud. Donc, a y'alu fo la, ka waleɲuman dɔn, ka ba ka ligue communale fo, ka secrétariat général affaires religieuses k'alu fo, direction nationale affaires islamiques k'alu fo, a y'a hakili ɲuman ba nin na, kala diɲɛ ka di ne wa a kuma Ala ma o kɛra. Ɓe maaki, haray hiɓe jarna imaamuɓe weltanooɓe, jarna noddooɓe ɓen e kala nootiiɓe nduu ɗoo noddaandu weltanooɓe. Fii honɗun? Accitugol waktuuji muuɗun, golle muuɗun, mecce muuɗun, ferma boutique mun, ferma accita marché muuɗun. Kala ko gollata, accitugol ɗun ɗoo, ƴetta oo ɗoo waktu, hokka Allah subhanahu wa ta'ala fii heɗagol yewtere diina, ɗun ɗon no holli ko mawni. Ɗun ɗon ko honɗun holli? Ko holli wonndema jamaa on no maakori ko rondinaa kon. Donngal ngal rondii ngal imaamuɓe no maakori e mun. Parce que ko halfinaa kon, wallaahi ko huunde hittunde. Hara jamaa on, imaamuɓe no wattani yilla e ko donngal ngal ɓe rondaa ngal e ko ɓe halfinaa kon. Haray ɗun ɗoo ko huunde mawnunde. Haray jooɗagol ɗoo waktuuji, yewta, hay si tawii ko nafoore woodu heɓuɗaa, hay si tawii ko ko annduɗaa tun wonaa yewteede. Kono no yewtete tan goɗɗun tawa, way wa si a yejjitay, ɓayda welsindii e muuɗun, si a anndintinaama, a heyɗintinay, wiyetee heyɗintingol. Ɗun ɗon a annditay ko anndunoɗaa ko ɓurɗaa wattande yilla e mun. Haray ɗun no hitti moƴƴa. Ɓay imaamuyaagal na sama kala. Noddangol diina na sama kala. Haray ɗun ɗoo ko huunde hittunde, huunde himmunde. Haray ɓe weltanike ɗun jamaa on fota fota. Affaire religion kan no weltani jamaa on ɗun ɗoo. Haray ɗun ɗoo eɗen anndi fii muuɗun. Karamokooɓe e seediiɓe ɓen fow, haray ɓe maaki ɓe weltanike fow ɗun ɗoo. المسجد له أهمية كبيرة في الإسلام ومكانة عظيمة في الإسلام. أضافه إلى نفسه واعتبر المساجد بيوتا له على الأرض. فالمساجد هي أفضل البلاد على الأرض. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها. فإذا كان المسجد بهذا المكانة، فالذي يقود هذا المسجد فإنه يحتاج إلى تأهيل، إلى تكوين، إلى Miqdad Badru, ni ka misiri mafɛnɛ silamɛya kɔnɔ, misiri ye place ba de la. Misiri jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ silamɛya kɔnɔ. Alahu taala yɛrɛ ka ni ka misiri place yira. Bari ka misiri lande a yɛrɛ ka ni na. Ko Alahu taala la bon de misiri dun di. Kira fana ko sallallahu alaihi wasallam, ko dugukolo fan bɛɛ ka di Ala ye ka tɛmɛ dugukolo fan bɛɛ kɔ kan, o le ye misiri de ye. Misiri b'a dɔ dugukolo sibiri kelen de kɔ kan, o ka fisa ka tɛmɛ dugukolo fan tɔ bɛɛ kɔ kan. O de kosɔn, ni misiri kɛra place su o la silamɛya kɔnɔ, min ka kan misiri o diriger la o rɔ, fo o ye kɛ mɔgɔ de ye min préparé ni misiri diriger kama. A la sahabalu Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali, o min fana nani a nɔ rɔ, olu le kɛra silamɛya la kuntigiya la, en même temps, olu le fana misiri alimami di. كذلك الأمراء من بعدهم. A fana wo ɲa kelen de ma, mansa minnu nani sahaba wolu kɔfɛ, olu le kɛra silamɛya la kuntigi di, en même temps, olu le fana seli diriger la. K'a yira k'a fɔ imamuya daraja le, imamu mako ye تأهيل العلمي de la. Imamu ka kan ka kɛ mɔgɔ le di min di se. A bɛ se sela f'a ye lɔnni le kɛ, f'a ye préparer le, f'a ye rɔbɛn le. F'a ye bila o rɔbɛn sila le kɔ kan. O de kosɔn, misiri tɛ place kelen na, alimami bɛ fana ka bɛ misiri yɛrɛ la, fo o fana yɔrɔ bɛɛ ka bɛn misiri la place o de ma. Ɓe maaki ɓe juulirɗe, juulirɗe ko huunde mawnde, ko huunde teddunde. Sabu honɗun Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, tumbe ɗen fow ka hoore leydi ɗoo, tumbere ɓuraande yiɗeede ka Allah subhanahu wa ta'ala ko juulirɗe ɗen. Ko juulirɗe ɗen. Woni no darnaa, woni darnaaka, woni no ko étage, woni ko honno no darniraa, wo si ko juulirde waɗaa. Ɓay cuuɗi Allah ɗin ko juulirɗe ɗen. Allah wi'i cuuɗi makko ɗin ko juulirɗe ɗen. No askitinaama e Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum holli ko ko ɓuri mawnude. Jooni non, wonno président e nden nokkuure ɓurnde teddude, e on kadi ko tedduɗo, ɗum woni imaamu. Ko imaamu woni président juulirde. On non kadi ko tedduɗo. On tedduɗo non, fii yo teddungal ngal tabitu, ngal nafa, maa o préparé, maa o heɓule, maa o erte. O ertiree non honɗun? Ganndal. O heɓa ganndal yonungal, ganndal nafayngal, ganndal laaɓungal. Hara maa ganndal wo ganndal. Imaamuujo no duwaa janngude. Imaamuujo no duwaa wondude e jikku moƴƴo. Imaamuujo no duwaa eltaade. No waawa jonnirde jamaa on nafoore makko nden. Sabu honɗun? Ko nokkuure ɓurnde teddude ka hoore leydi ɗoo o jogii. Ko ɗon o halfinaa. Nden nokkuure nde o halfinaa ɗoo, yimɓe wonɓe ɗon ɓen, ko no huuwondiri e ɓen ɗon no nafirta. O waawa ɓe nafude. Fii honɗun? Si tawii mo alaa ganndal ardike e nokkuure teddunde, haray naɓaa. Si a ƴettii ɗoo otowal kelɗungal, otowal laɓaangal, ɓurngal moƴƴude, a yonnii ɗoo soferjo mo waawataa. Anndi o liɓoyay ngal. O liɓay ngal. Haray ko nafoore alaa. Haray non karamokooɓe, imaamuuɓe, no duwaa fow no duwaa janngude, ko teddino imaamuuɓe, teddino ardiiɓe ɓen ɗee juulirɗe no duwaa janngude, no duwaa faamude, no duwaa wondude e jikku moƴƴo, fii yo ɓe waawa gollude. Annabaaɓe ɓen, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko kamɓe ko ɓe annabi, ko ɓe nulaaɗo, ko kamɓe kadi wonnoo imaamu. Kono ɓe nani ɗum e jamaa on. Ɓay Nelaaɗo iwino sallallahu alayhi wa sallam, sahaabaaɓe maɓɓe khulafaa o lontinooɓe ɓe ɓen, Seydina Bakar, Seydina Umar, Seydina Ali e Usman, Seydina Ali, radiyallahu anhum ajma'in. Ɓee ɗoo fow ko honno ɓe huuwondirnoo? Ɓe lontii Nelaaɗo, tawi ko kamɓe laamii leydi ndin, ko kamɓe kadi woni imaamu. Kamɓe woni naɓude ɗee golle tedduɗe fow. Jooni non, ko ɓen non ɲentintee. Si en ɲentinay ɓen, maa rewen ka ɓe rewunoo ɗon, maa eltoɗen, maa janngen, maa ne'oɗen. Maa wondire e jamaa on no moƴƴiri. Hara imaamuujo no hatonjini e ɓerndal, imaamuujo no hatonjini e needi, imaamuujo no hatonjini e kippintinagol. Wona sifa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ko karamokooɓe woni o lonti annabaaɓe. Haray ɗee ɗoo golle ko golle mawnuɗe, ko golle hittuɗe, golle tedduɗe. Imaamuyaagal ko golle tedduɗe. Ardagol juulirde ko huunde mawnde, huunde teddunde, yo Allah faamin en ɗum. Oɗo ko soɓɓaɓe ɗo, rôle ɓe imam na, ila rôle mo ma imale, almami men kama, mo ma di, ala ila kan ne ka, ila rôle ila, almami men kama. Ni ka Qur'ana mafɛnɛ, نأخذ آية واحدة. يقول جل شأنه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. هذه الآية هي محور دور الإمام. Ni ka aya o mafɛnɛ, i da ye almami ne woni suusu kama, quartier kono, su kono, jamana kono, a bee ɲininina aya ne kono. Kama fa, n'a fɔra ko kira sallallahu alaihi wasallam, كان لنا قدوة في أخلاقه، في معاملاته، في عباداته، في عشرته بأزواجه، في كل شؤون حياته. وهو صلى الله عليه وسلم يقول: العلماء ورثة الأنبياء. Ni Allahu Taala ko a ɲɛna ko kira sallallahu alaihi wasallam, ko kira le jakama di an bɛɛ ɲɛ, silama bɛɛ ɲɛ. Silama bɛɛ, bɛɛ ka k'i ɲa lɔ kira le rɔ sallallahu alaihi wasallam. Kira tere di. Ala tun nɔrɔ tɛ yɔ. N'o kɛra silama bɛɛ jakama di, minnu ka kira place ta o rɔ, o ye de imamu de ye. Imamu ka ka kira ka sira karan. Kira tere di. A jogo tere di. Pourquoi a fɔra ko kira قدوة? Ni kira tɛ yen, ni imamu bɛ quartier kɔnɔ, فأنت قدوة كذلك. I ne bɛ so kɔnɔ, أنت قدوة كذلك. I ne bɛ jamana kɔnɔ, أنت قدوة كذلك. Donc, ni kira tɛ yen mutu, kama sɔrɔ kira ko sallallahu alaihi wasallam ko lɔnnila min ka nabi ɲuman tɛ ta. Kira tɛ jogo bɛrɛbɛrɛ minnu kɔ kan o rɔ, a la dunuya rɔ, alimami fana ka kan ka o jogo bɛrɛbɛrɛ kelen minnu de ta, ka baara o la, a la quartier kɔnɔ, a la so kɔnɔ, a la jamana kɔnɔ. Ba i la rôle, a base ye yɔrɔ min kɔnɔ, o le Alikuranɛ yɛrɛ ka nin. Kira fana sallallahu alaihi wasallam, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الإمام راع وهو مسؤول عن رعيته. Kira Ibrahima sallallahu alaihi wasallam, ko bɛɛ ye le ko bɛ biya gbɛngbɛ la, Ala Taala ka min kalifa i la. Alimami di ɲininka o ma kiyama lon. Donc, o y'a yira k'a fɔ i la rôle, a base tani Kuranɛ yɛrɛ kan de kɔnɔ, ani kira la hadisi sallallahu alaihi wasallam. Olu fila de k'a yira, premièrement, k'a fɔ i ni min kama société kɔnɔ, i ni min kama jamana kɔnɔ, i ni min kama so kɔnɔ, i ni min kama quartier kɔnɔ. Ɓe maaki imaamu golle makko ɗen, wonaa goɗɗo jonni mo ɗe, naa goɗɗo hollata mo ɗe, ko ɗum ɗo huuwata. Ko Alla tigi jonni mo, ko Alla holli mo kadi ko ɗum ɗo duwaa wonde. Si ko a imaamuujo, ko nii duwaɗaa wonirde. Fii honɗum Alla subhaanahu wa ta'aala seeditani en ɗum ka Qur'aan makko, e addani en aaya gooto petti ɗon? Alla daali, laatanike on e Nelaaɗo Alla sallallahu alayhi wa sallam ñentinirgal moƴƴal. Ko Nelaaɗo woni ñentinirgal men ngal. Haray oo ɗoo imaamuujo, ko o ñentinɗo Nelaaɗo, ko o lontiiɗo kadi Nelaaɗo. Ɓe maaki kadi e hadis Nelaaɗo, wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, karamokooɓe ɓen woni ko ronata, woni ko roni annabaaɓe. Jooni non, imaamu ko karamoko. Imaamu ko rontiiɗo Nulaaɗo. Ko ronuɗo Nulaaɗo. Si tawii non a waɗaama, a ronii goɗɗo, maa a lontike goɗɗo, ko golle makko ɗen gollata. Jooni non, ko honno Nelaaɗo gollidaynoo e yimɓe ɓen? Ko honno Nelaaɗo gollidaynoo e jamaa maɓɓe on? Ka baŋŋe diine e ka baŋŋe aduna, ko honno jikkuuji Nelaaɗo ɗin wa'unoo? Ko honno Nelaaɗo huuwondiriraynoo? Honno Nelaaɗo rewiraynoo Allah? An imaamu, hiɗa duwaa anndude ɗo fof, ɗo duwaa anndude on. An imaamu, hiɗa duwaa anndude ɗum. Hiɗa duwaa anndude jikkuuji Nelaaɗo ɗin. Hiɗa duwaa janngude siira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Fii a anndu ko honno Nelaaɗo wuurirnoo. Ɓe wuurirnoo e yimɓe ɓen. Ɓe ɓe halfinanoo ɓe ko honno ɓe fewjirnoo e hoore maɓɓe. Ɓe duwaa anndude ɗum an imaamuujo. Lontiiɓe Nelaaɗo ɓen kadi ko non. Ko non duwaa gollirde. Ko non duwaa fewjirde. Ko honno ɓe wondirnoo e ɓeynguure maɓɓe nden ka suudu? Ko honno ɓe wondirnoo e goonga e ɓeynguure maɓɓe nden ka yaasi? E jamaa maɓɓe on ka juulirde? E jamaa maɓɓe on ka dewe? E jamaa maɓɓe on ka gollodira? Ko honno Nelaaɗo wuurirnoo e maɓɓe? An kadi wuuriraa non e jamaa maa on. Si a gollirii non, wallaahi, haray Allah. Hara naa yewtugol mbeleeɗe, naa yewtugol faale. Ko yaa yewtu ko Allah wi'i kon, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki. Nelaaɗo maaki kadi sallallahu alayhi wa sallam, en fuu meɗen ko en gaynaakooɓe. Mo bee lannditete ko ayninaa ko yawmal qiyaama. On jamaa mo ayninaɗaa an imaamu, hiɗa wattani yila e julde maɓɓe ɗe? Hiɗa wattani yila e gorka maɓɓe ɗe? Hiɗa wattani yila e dewe maɓɓe ɗe? A lannditete koy. A lannditete. Imaamu yaagal naa yimɓe ɗen tun. Ko golle halfinaa. Hiɗen duwaa wattande yila e ɗen golle men. Ɓurten faamude golle men ɗen huutoren. Parce que si a lannditaama, maa iwroɗaa, maa yewtaa ko lannditaɗaa ko fii maa jaaboto. Haɗa heen fof meɗen non ko non naatude. Kala jom ɓeynguure, kala jom société, a lannditete ɓeynguure maa nden. Nde wonnoo si ko a gaynaako dammi maa ɗin, a annday ko honno ɗi faggotoo, a annday ko honno ɗi ñallirta, ko honno ɗi waalirta. Si a anndaali ɗum, ɗo haɗa naa a gaynaako. Awa, imaamu yaagal ko non, jom ɓeynguure kadi ko non, karamokoojo e jannganaa ɓure mum ɓe ko non, patron on e gollooɓe ko non, lanɗo on e yimɓe leydi makko ndin ko non. Mo bee no halfinaa lowre, mo bee lannditete lowre mum. Te sikkude ellaaji ɗi ko sengo woto woniri. Inna oo ɗoo waɗaali huunde, kala oo ɗoo waɗaali huunde, an ko waɗɗaa ko wonɗaa waɗde ko hiɗa waɗde. Haray wattata yilla moƴƴa, yo Allah faamin. Wala ko Qur'aana hadisi la Imam Nawawi la do. Na fana ka ko se ila tarikh al-muslimin fi gharbi Ifriqiya. N'a ka histoire mafɛnɛ, silamɛ la histoire mafɛnɛ, surtout Afrique de l'Ouest fan fɛ yan. La Guinée ye wele rɔ, Mali ye wele rɔ, Côte d'Ivoire ye wele rɔ. Afrique de l'Ouest jamana ninnu, n'i ka silamɛlu mafɛnɛ o jamana ninnu kɔnɔ, i d'a ye alimami mɔgɔ gansan tɛ. Alimami shakhsiyatun mihwariya. Adamadenya ko bɛɛ min minɛna mɔgɔ ma, o ye alimami de ye. Kamasɔrɔ alimami, n'i ka Afrique de l'Ouest mafɛnɛ, an na histoire mafɛnɛ, silamɛya bolo ma, i d'a ye alimami na baara ma dan lasalili kelen ma misiri kɔnɔ. Ni den sɔrɔla, ka den tɔgɔ lawasa alimami. Ni furu kɛra, ka furu ladan cɛ ni muso cɛ alimami. Ni saya kɛra, ka su bɛn ha a ye se kaburu kɔnɔ alimami. Ni kɛlɛ kɛra cɛ ni muso cɛ, ka wulu den fɔ ka yɔrɔ bɛn alimami. Ni kɛlɛ kɛra sigiɲɔgɔnmalu cɛ, ka wulu den fɔ ka yɔrɔ bɛn alimami. I d'a ye kɔrɔden su su kelen kelen jamana ninnu bolo. Min ye gendarmerie di ba, min ye polisi di ba. Ani o ɲɔgɔnna ninnu, minnu ladɛnni ko ka jamanaden ninnu bɛn ani justice, i d'a ye alimami min bɛɛ lajɛlen na rôle jouer la. N'i ka lakali kuma fɛnɛ, k'an ye bi mɛnɛ ten. Almaami di, gendarmerie la rôle la jouer. A di, police la rôle la jouer. A di, justice la rôle la jouer. Almaami kelen ye nin bɛɛ kɛra. Ka o bɛɛ ta ka la u kɔ kan, ale le fana ye hamzatul wasl bayna al-ibadi wa bayna rabbihim. Ale le ye adamadennu ni Ala wo cɛ. O b'a yira an na k'a fɔ rôle bɛ alimami bolo, an ye bi waati min na ten, o rôle ma di alimami ma bi. Depuis kunun, alimami ye o rôle jouer la. Donc, o de kosɔn, alimami ka kan k'a la rôle lɔn. Ala ko, a ye se a la diina, a la diina ma, nafa ye sɔrɔ a la ɲa min kan, a la rôle o kana kɛ tɔɔrɔya di ale yɛrɛ kadi ma, a kana kɛ tɔɔrɔya di a ye jamana min kɔnɔ, a kana kɛ tɔɔrɔya di a ye société min tɛma, a kana kɛ tɔɔrɔya di a ye so min kɔnɔ, wala a ye quartier min. Ɓe maaki si en ndaari taarikh julɓe ɓen ka Afrik, tenti Afrique de l'Ouest ɗo, en taway almaamiyaagal ngal ko huunde teddunde gila law, na e men enen ɗo fuɗɗi. Ko huunde hittunde, almaami ko boulon central. Almaami no mari rôleji ɗuuɗuɗi ɗi tawata o suway, o gollay. Ko yimɓe buy gollata, tawa almaami gollay, ko almaami tigi. Surtout enen Afrique de l'Ouest ɗo, si en ndaari almaamiiɓe ɓen hino hittina moƴƴa, hino teddina, hino mari rôle moolanaaɗo. Waɗani en ɗo mise, enen ɗo tawa eɗen anndi si denna ko waɗi ɗo, fow tulta, imaamuɓe tultata. Si fure waalike, fow yalta, imaamu yaltata. Imaamu tawe ma tawe. Si tawi goɗɗo no jombude, no resude, imaamuɓe ma tawe. Si goɗɗo feƴƴini haa o surroye, imaamuɓe hara no tawa. Si goɗɗo e sonnaajo mum ngaldi, ɓe yaha ka imaamu hollita, imaamu ndaara ɓe waɗa en ɗo si tawi ɗum ɗo régler. Si kawtal ɓe haɓi, ɓe yaha ɓe awa yaara ni hiɗen almaami kaari en ndaari si ɓe walla en ɗum ɗo moƴƴa. Ɓe négocier ɗum haa moƴƴa. Ɓe eyta ronkin ɓee ɗo. Ɗum ɗo fow rôle almaami. E ko nannditata e ɗii ɗoo. Ɓe kalkili ɗoo no wonndema almaami rôleji ɗoo suwata ɗum ɗoo, alaa jullugol ngol tun. Wattude non e jullugol ngol. Jooni non, gendarmerie, police, justice e ko nannditata e ɗin kadi no gollude golle mun ɗen, kono imaamu kadi no gollude, no ñentinde golle ɗee ɗoo fow. Golle gendarmerie no ka golle imaamu ɗoo, golle justice no ɗoo, golle police no ɗoo. Jokkere en dañde e sosiyugol yimɓe ɓen. Imaamu no maɓɓi rôleji fow, ma anndi ko golle sattuɗe, golle tedduɗe. Haray ɗee golle no hatonjini e faamu, ɗee golle no hatonjini e muñal, ɗee golle no hatonjini e yankinaare, ɗee golle no hatonjini e neweende. Haray wattude non e jullugol e wattude e dewe ɗen. Imaamu kadi ko kanko woni hakkunde jamaa on e Alla. Jamaa on fow jikkii on tigi, ardinii mo yeeso Alla, naɓugol men ka Alla, men ardinii ma. Ɗum ɗon kadi ko huunde mawnde, huunde jikke moolanaande. Ka Alla fow yii jikke ɗen e imaamu on ɓen. Sabu honɗum? Imaamu no duwaa feewude. Imaamu no duwaa feewude. Ɗum ɗoo fow ko holli imaamu no duwaa feewude. Parce que si a jeeɗii ka quartier, a yiɗa jeeɗude hakkunde yimɓe ɓe ajjane, ɓe hooli ma. So a yiɗa moƴƴintinde hakkunde yimɓe ɓe ajjane, ɓe hooli ma. So a yiɗa ƴettii ma, ɓe waɗii ma yeeso, wi'i a jullu jamaa on, ɓe hooli ma. An kadi geraa gereteeɗi fow, hara on jikke bonaali, hara ɗen jikke fuuyaali, hara ɓe hutaali ma e nder quartier on. Ka gollondiral maa, ka maakuuji maa, ka yaaduuji maa, ka affaire ji maa fow, hara ɓe hutaaki ma. Hara Alla hutaaki ma, yimɓe ɓe hutaaki ma. Parce que a présentaama yeeso Alla, awa Alla men fow men jikkii oo ɗoo, yo wonu hakkunde amen e maa. Men rewe men fow. Naa kanko men woni e rewde de, ko Alla men rewata. Kono min ardinii oo ɗoo ɓay huunde yaata ko alaa hoore. Mi waɗii mo hooreejo amen. Alla wi'a mi jaɓii, mi waɗii mo imaamu. Ɓay kanko waɗ ma imaamu, kanko Alla. Jooni non, jamaa on jikkii ma, Alla jikkii ma. Jikke moolanaade de. Ɗen jikke no hatonjini e ganndal luggungal, e faamu. No naɓira yimɓe ɓen. Haray imaamiyaagal a wonaa e ɓe fuɗɗi gila haw, gila arano arano, surtout Afrique de l'Ouest ɗo, no ɓe maakirani en non, Hari ɗum ɗoo, imaamuɓe no considéra ɗum ko fof ɗii pays ji ɓe witti ɗoo fof naa ɗum. E nder Afrik, e lesdi nokkeeli buy kadi, ko tawata ko ɗum ɗoo wonaa gollitireede ko almaami ɓe ardina e piiji ɗum fof. Yo Allah faamin en ɗum ɗoo. Wonna en donngal ngal ronda ɓen ngal. هذا بالنسبة لدور الإمام في الإطار الشرعي. فإذا نظرنا إلى دور الإمام في الإطار الوطني، Badal ka almaami place ra ka bɛn, Kurana kumana ka ɲa mɛn kan, hadisi kumana ka ɲa mɛn kan, ani a ye sariya kɔnɔ ɲa mɛn kan, o le tɛrɛ o ye. N'an k'a mafɛnɛ fana, Lajinɛ ka rôle jumɛn di alimami ma? Lajinɛ k'a yira k'a fɔ alimami de mun kama, ni k'a na constitution mafɛnɛ, wala ni ka an na secrétaire général des affaires religieuses, ni ka wolu ya règlement mafɛnɛ, règlement intérieur mɛn dani alu bolo. A ye ka rôle jumɛn di alimami ma? Alimami de mun kama jamana kɔnɔ? Ni ka o mafɛnɛ, i n'a ye secrétaire général des affaires religieuses, a ye ka alimami lo, a ye ka i guider, ka i diriger, ka i lɔ baara dɔ la. K'a fɔ alimami ni baara minnu kama jama kɔnɔ, o ye de kɛ. O baara premier mun di, o le ka mɔɔ laseli misiri kɔnɔ. Mɔɔ laseli, o le alimami na baara premier de. A la baara principal le o ye. En même temps, alimami, a la mɔɔ laseli o rɔ fana, misiri kɔnɔ, a minnu laseli la, o ye diina ɲɛ ye ɲa mɛn kan, o fana ye alimami na rôle dɔ le di misiri kɔnɔ. O le kosɔn misiri man kan ka hɔkɔlenya darusuŋolu la. Wolu ka man ka kɛ misiri kɔnɔ. Ka mɔɔlu karan a ye diina lɔn. والناس أعداء لما جهلوا. Ni mɔɔ ma ko mɛn lɔn, a tɛ o minɛ la sɛbɛ la, wala a kɛra o juu le ye. Donc misiri kɔnɔ, alimami ka kan ka hami na misiri kɔnɔ mɔɔlu ye seli kɛ ɲa lɔn ɲa mɛn kan. Ko mɛn seli lɔ bɛnna, ko mɛn t'a tiɲɛ, n'a ka tiɲɛ, a ye ladana ɲa mɛn kan. Alimami ka kan ka hami mɛnnu la, ka misiri kɔnɔ mɔɔlu karan wolu la. Ka misiri kɔnɔ mɔɔlu karan Alkurana fasari dolu la, hali n'a kɛra duguma sura wolu di. Ka misiri kɔnɔ mɔɔlu karan hadisi kelen kelen dolu la. Ka hadisi dolu ta, إما في رياض الصالحين، أو في بلوغ المرام، أو في الأربعين النووي. Wo kitaabu noonolu. Kitaabu mɛn ne a hadisi mɔɔ dama dama ye kɔnɔ, ka wo hadisi tɔnɔma dolu ta, ka misiri kɔnɔ mɔɔlu karan a la, ala ko a ye wolu kɔrɔ lɔn. Alimami na rôle dɔ le o di, secrétariat général des affaires religieuses bolo. Alimami na rôle dɔ fana ye mun di? Wo le ye quartier kɔnɔ mɔɔlu ye bɛn ɲa mɛn kan. So kɔnɔ mɔɔlu ye bɛn ɲa mɛn kan. Bɛn ye to denbayalu tɛma ɲa mɛn kan. Jamana kɔnɔ dennu ye bɛn ɲa mɛn kan. Mɔɔlu bolo ye la ɲɔgɔn kan ɲa mɛn kan. Rasisiya kana kɛ yen. Suya kana kɛ yen. Bal, bɛɛ y'i yɛrɛ mafɛnɛ silamɛya mafɛnɛni le kɔnɔ. إنما المؤمنون إخوة. Kurana m'a fɔ ko fulalu gbansan de balima kelen de. Wala maninkalu gbansan de balima kelen de. Wala sosolu gbansan de balima kelen de. A ko le ko minnu b'a fɔ, لا إله إلا الله محمد رسول الله. O de ye balima kelen de. Mun ka an ni Arabulu kɛ balima kelen de? Bilal al-Habashi, Suhaib al-Rumi, Salman al-Farisi. Pourquoi wo wara place babalu tara sahabalu tema? Wa Abu Jahal, wa Abu Lahab. Wolu ye Kuraysi kabila tema tolu le di. Wolu bila, Bilal bɛ bɔ ni Habasha, farafin, wo yɛlɛla. Suhaib, Rumi, wo yɛlɛla. Salman Farisi, o yɛlɛla ka masɔrɔ mun fɛ? Al-ukhuwa al-islamiyya ad-diniyya. Almami la rôle dɔ ye o de. Bakelenya ye sabati, siɲɔgɔnmalu tɛ ɲa mɛn kan. Dɔ kana dɔ mafɛnɛ suguya bolo ma. A Soso le mɛn di, ne tɛ o la kɔrɔ. Fula le mɛn di, ne tɛ o la kɔrɔ. Maninka le mɛn di, ne tɛ o la kɔrɔ. Forestier le mɛn di, ne tɛ o la kɔrɔ. La. O kana kɛ yen. Mɔlu bɛ bolo don ɲɔgɔn bolo. Almami na rôle belebele dɔ le o di. A la almamiya rɔ, ka bɛɛ ta k'a la mun kan, o le ye mɔgɔ lasali. Aɗa ɓe yewti en naane rôle imaamujo on, ka Qur'aana yewti e ɗo sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray no rôle imaamu on laƴi ɗo, ɓurti ligue men on ɗo, e jamaa men on jonni har fii imaamujo men. Haray arano ɗum tawo imaamujo no halfinaa julnugol jamaa. Halfinaa ɗum ɗo. Julnugol jamaa on mo halfinaa. E jannugol jamaa mo halfinaa. Imaamujo no duwaa anndintinde yimɓe makko ɓen. Ɓe anndaa ɗum anndina ɓe. Waɗugol duɗe ka nder juulirde, jannga Qur'aan, si ko firo, si ko ƴi'e, mo ɓe ko hakkilɗini e mum kon firana ɓe. Ɓen woo ko Alla newnani on tigi. E hadiisaaji Nelaaɗo, janngugol defte hadiis, no diina kan faamiree, ka juulirde, imaamujo no halfinaa ɗum. Defte Riyadu Salihin, Arba'in Hadis Nawawi, Bulughul Maram, e ko nannditata e ɗum defte fiqhu. Kala ko woni ɗi waawata anndinde jamaa mum on, imaamujo no halfinaa ɗum. Ɗum ko huunde hittunde ko wonnaa. Imaamujo no halfinaa waɗugol jamaa on feppa, fottindingol jamaa on ka juulirde. Hara juulirde nde yimɓe ɓe waɗaali moƴƴugol moƴƴugol, hara kereyaali ko embouteillage, moƴƴugol moƴƴugol waɗata nder juulirde. Imaamu no duwaa ƴeewude no jamaa fof wonira hakkille goote. Parce que golle imaamu ɗen no waawa waɗde jamaa on fotta. Golle makko ɗen kadi waawa waɗde jamaa on huccondira ɓe on ka fottude. Jooni non ko no jamaa on fottirta non imaamu duwaa rewde. Imaamu duwaaka wonde ras. Imaamu ko fof woni e jullude. Naa pullo woni jullude, alaa tan woni e jullude, alaa kisi woni e jullude. Imaamu ko julɓe ɓe woni e jullude. Jooni ko julɓe ɓen o ardii, ko julgal ngal o gollirta. Hara rasisiyaagal alaa ɓe. Imaamu no halfinaa. Imaamu no halfinaa quartier o yo moƴƴu. Yimɓe ɓen fotta ka quartier. Tawata si imaamu waɗi hito, quartier on ɗoftoto. Ko ɗum wi'eten naane, si imaamu feewi, o nunɗi, kala ko o yeeti jamaa makko on ɓe jaɓa. Si jamaa mun hurtike imaamu mun, o maa ɓe anndi o bamba, o bambana e leñol, maa o bambana goɗɗo. Ɓe ɗoftotaako mo few. Imaamu on tawi ko o faala yewtude. Imaamu ko nunɗuɗo. Imaamu ko fawiiɗo e Alla. Tawata ko o yewtata kon, e ko o miijii kon, e ko o gollata kon, tawa no yaadi, no fokkondiri. Ko ɗum wiyetee imaamu. Imaamu naa pullo, wonaa soso, wonaa maninka. Imaamu alaa couleur. Imaamu ko neutre, ko laaɓuɗo pos. Si pullo ari, o hutta e haaju makko. Si soso ari, o hutta e haaju makko. Si ko yimɓe ko laaɓi, ko ɗiɗo leƴƴi, ko ni wayi, ko ɗo leƴƴi, ko ni wayi, ɗum alaa to. Imaamu. Imaamu ko yo o fondu fow. Kanko ko julɓe ɓen o ardi. O gollira Islaam, o gollira Qur'aan, o gollira Sunna Nelaaɗo. O ɓeydoo ganndal, ɓen ko o anndi kon kadi o anndina yimɓe ɓen. O organisa kadi no ɗum ɗon waawa tabitirde. Ii, parce que kadi si sakkike, si imaamu sakkike jannooɓe ɓen, tawi jannguɓe julirde, haɗi ɗum ɗon kadi adday goɗɗum goo. Fii honɗum? Si min mi mo anndaa Riyaadu Saalihiin, maa mi anndaa Buluughul Maraam. Kono ɓee ɗoo no anndi, ɓee ɗoo waɗi darsu mum on ɗoo, mi newnanii ɓe, ɓe janngi, min fof ɓe heɓoray nafa. Kono si mi sakkike ɓee ɗoo kadi, mina ɓe jannataa. Anndi ɗum ɗoo kadi no adda embouteillage e nokkeeli goo. Haray ma wattane yimɓe e ɗum ɗoo. No diina kan heɓira doole, imam ko on rôle suwata. No yimɓe ɓe fottira, imam ko on ɗoo rôle suwata. Kala mo tawata okkay diina kan doole imaamu, Allah e haray ko ɗum ɗon woni rôle makko, wattude e julnugol ngol non. Haray ɗum ɗoo no ɗaɓɓiraa imam e banŋeeji ɗin fof, Lagine ɗoo ɗe hatonji e ɗum moƴƴa. Parce que a taway teemedere no juulude, kono naa fof sernini si julde boni ko hono wattirde. Ko ɗum ɗo tele walla ɗum naara, maa e ɓe ɗo naani. O sujudu sahwi, aya buy ɗo hara, woɓɓe sujjay, si waɗi woɓɓe sujjataa, woɓɓe haray no yahude yaha yilto. Kono si imaamu no faaminde jamaa on seeɗa seeɗa, jamaa on kadi no ɓeydindirde seeɗa seeɗa, ɗum no newnaa ka juulirde, no yiltindireede, mo bee okkori oya seeɗa janngindirgol. Ko ɗum karamoko men naane ko ɓe toolotoo ɗoo, ko ɗum ɓe fuɗɗori waawugol. Ɓen no yettataa kon ɗoo ko nganndaa, ko en anndindir, ko en janngindir. Hiɗa anndi goɗɗum, waɗa no anndi goɗɗum, so a anndinii mo seeɗa, waɗa kadi anndi no waɗa seeɗa, waɗa kadi anndi no fof o heɓay ganndal. Kono non kadi ko yiltindirgol piiji. Haray rôle imaamu on ko imaamu wonu neeto, imaamu wona laaɓuɗo, wakkiliiɗo, yiɗuɗo diina, yiɗuɗo ka diina kan ɓantoto. Wallahi, si imaamu woniri non, diina kan ɓantoto, teddungal makko ngal kadi ñiiɓay. Kono wallahi, ko Alla addi kon, sa inna sakkoto ɗum, hara a sakkike. Sa sakkike ko Alla faalaa yo waɗu kon, ay, a sakkoto. Haray ko e accitu laawol ngol no diina kan marsira, newnanen diina kan ka moƴƴa, ka marsa. Enen kadi wakkiloɗen no diina kan marsira e baŋŋe meɗen mo bee wona sabu no diina kan heɓira ɓantal. Mi torike Alla yo Alla faamu en ɗum ɗoo. Haray rôle imaamu no ɗuuɗi fota, wattude e jullugol ngol ɗum ɗoo fof no tawa fof e jamaa on hara wona sisiyagal mataari. Mi torike Alla yo Alla faamu en. إذن فمن أدوار الإمام الانضباط الإداري والتسلسل التنظيمي. Ɓayno almami ɓe wawno men fana kama misiri kono, a sambara fo jona ɓe mbaɗi imaamu kurnuwa. Ali ne jakamani, a misiri kono mono ne. Premier discipline e ke imaamu de. Discipline. Discipline jonu fɛ. Lika biro si ɲame ka. Ka damina chef d'antenne, chef de zone, membre ligue communal. Ka wase secrétaire communal ye kanima. Ka wa yɛlɛ membre bureau national de la Ligue islamique. Wolu la mission minnu natɔ, alimami ye kɛ mɔgɔ premier ye, min wolu bonya, min wolu respecté la, min dara wolu la. Mais ni alimami kɛra mɔgɔ di misiri kɔnɔ, a b'a fɔ ko aa, ko Ligue ko ka kɛ tan dɛ. Ale ye mɔgɔ premier de, min révolté la o contre la. Misiri kɔnɔ mɔgɔ kɛtɔ de. Misiri alimami ka kan ka kɛ mɔgɔ le di, min ye ju bɛrɛbɛrɛ yira ko bɛɛ rɔ. Min ye ju bɛrɛbɛrɛ yira ko bɛɛ rɔ. Masalu kana bato ye diina dɔ le di, madama n'alu ma an jamari Ala sɔsɔ la. Surtout diina ɲɛmɔgɔlu. Ne wolo ko ko mene, a kama ka kɛ tan dɛ, silama bɛɛ ka ka bila o kɔ, surtout, surtout alimami. Ala faamuya d'an ma, Ala ma o kɛra. Komi waati de, kɔrɔ ye bɛna kɛ ko waati b'a ban, insha Allah taala, an bɛna Ala tara, bɛɛ fɔlen ka baraka ni nafa don o rɔ, Ala ma o kɛra, ka o kɛ an nafa fɛn ye, Ala ma o kɛra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haɗa ɓe maaki ɗo, ɓe maakanino wonde o imaamu ko ɲentinirɗa, ko ɲentinteeɗo. Haray non ɲentinteeɗo ko yo wonu geɗi moƴƴo, waɗoowo ko moƴƴi, anniyotooɗo ko moƴƴi, golloowo ko moƴƴi. Haray imaamu ko yo yuɓɓo, yuɓɓude moƴƴiri ko yuɓɓo. Wano sariyaaji arayɗi ɗi iwa ka leydi, kono kaydiiji arata, piiji nule arata ka leydi. Imaamu wona premier respectoowo ɗum ɗoo. Fii honɗum? Hiɗa arda, an kadi hiɗa ardi. Si ɓe arduɗi ɓe ma ɓen, sa respectaali, a teddinaali ɓe, ko a faalaama no yo ɓe arduɗaa e teddi, respecte, ardi masata. Watama so, sa teddini yeesooɓe ma ɓen, wonɓe ɓaawo ma ɓen kadi teddini. Ɗum ɗon ko non wonirta. Lanɗo non no ɗoftee tan ko o yamiraali yeddugol Alla. Si o yamirii non yeddugol Alla, na yaa ɗofto. Kono tanki ɓe yamirde ɓe anndi liɓɓe o ɓe yamirtaa yeddugol Allah. Tan kono ɓe yamiri en anndi ma mo attoɗaa wolde. Ko sa attike addaramaade ɗum ɗon. Sa attike sabutude ɗum ɗon. Haɗe ɓaawo ɓe ngara tawa tawo. Haɗe ɓe respectataa. Haray ko en wattan yimɓe e ɗum ɗoo kadi, respecten sariyaaji ɗin ka juulirde, respecten sariyaaji ɗin ka ligue, respecten sariyaaji ɗin hakkundeeji meɗen. Si ɗum no waɗi, imaamu woni teddinoowo ɗum, ko jamaa on kadi woni teddinoowo imaamu on, teddina sariyaaji ɗin. Wallaahi ko jogite o marsa. En totti Allah, Allah faami en ɗum ɗoo, newnana en kadi gollitirgol, hokka en ko nafata en ɓe, ko ɓe anndini en ɗoo, ko wi'a Allah faamin en, newnana en gollitirgol. Ko en faamaali ko kadi Allah faamin en, Allah woni kala ko ɗum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. جزاك الله خيرا. أشكركم يا شيخ الدكتور. Ala en jarni ɓe, en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Aray tigi tigi o, ɓe ɓurtu wakkilaade, anndi oɗo dawra ko mawni, ko mari nafa moƴƴa seeɗa, yokki en wakkilike e jeltike e gollitike. Shukran ya docteur.